Kipak um a, naunu hi Mary hi program hun khat va mang zo hung ahi, kipak um i sa ma ma zing a. Dan a khan, la sa dingte, thilpiak la kha a umlo ziakin kipe thei pua zia hi, inle, ama kipe nuam a, simlatte hi a vak kinuam a. 25 death anniversary, Silver Jubilee, late Upa Henkhogen, 1940 to 1996, memento, Mary Vaiphei, ka pa la siamte leh ka la siamte, ka pa 25 death anniversary, Silver Jubilee matna kilawm tak in la kisiamte lei hun sak piak ziakin, kipâk ziakin zia memento hi ka pa la hetzingna din ka hun pia ahi. Pathian in maban ah le hun mangcha zel ta hen. Date 5/3/2021, Gangpimual. Petu K.S. Laljui, Vaiphei. Kipâk dikna chu, la Pathian chênna in ti tawh, midik pauchapna ti kha, a la chu ka zik zing a le le, naunu hin a kai kilawm tak in ei siam piak a, a vêl a vêl in ama chun kipakthu i gen a, i doidan gual kipâkman le kipe zo lo ding hi, hile le, thingpi dawn man di ti in, thil neucha a kiguan piak a, zia hile ei sân piak in dingin i don a, chuleh tu a la hung sak ding pen ahileh, vak gen la ngal ka tin, ka pa, Pa Lamzakam khut nuai ah, mahori a la sêm a, a la um a, Mualdâk lampi kibawl lai in, tuni hung di lai kha ni chuang in, a hung thei talo in um a. Ziaziak a khan, zia zan khan ka naunu Tingruthi hin, a la beisan a. Pawtna ma ma in ka pa'n zia la hi la siam a, ka ni len pen ka ni Thianting min sak ahi. Kei nuai chet a nu hi ka pa'n puknat ziakin zia la hi a la siam a, i chu naunu'n kilawm tak eh ei hung sak piak dingin i vak chial a, chuleh zia memento tawh envelope neucha hi, Pathian min lopina ding leh ka pa hetzing dingin ei vak sân piak leh kipak um in e. Singkhual zin thuang hung tung git va bang lei phawng hi, ti la hung sâng ka.